Тааларын налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьонноох, Таатта бөхотуҥҥа талбаланан үөскээбит, ойуун ууһа удьуордаах ойуунускай оҕочоос, суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут, Дьулусханнаах дьулуо маҕан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт, Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураахар аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн. Саас үйэ тухары саха хаан аймаҕар, кэнчээри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолан, 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ, олоҥхону оҥостон, аанньа дайдайыллыбытын, алаҕар хаан тэтэгэр кээн алтараҕас далбардаммытын, чэрэкээн ойуу курдук дьэгэлдьитэн киирдэхпинэ, онаар-мунаар көрбүт ураан хайсаха барахсан, нохтолоох тойон сүрэҕэ «Но!» диир эбит үһү. Но! Былыргы дьыл мындаатыгар урукку дьыл улаҕатыгар ырааҕы биллибэтэх ырыата иһиллибэтэх үс күөгэр күлүүстээх сэттэ дьэлигириир тэһэннээх тоҕус дьуларыйа дьулусханнаах добун маҕан халлаан аҕыс кырыылаах алын сындыыһыгар бараха бастыҥ тааһалаах ох кырсын курдук оломонноох орто түһүлгэ дойдуга сириэдийэ сиппит сир киинэ сиргэ аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх алаҕаркаан тэтэгэркээн Аан ийэ дайдар аҕас далбар ньээкэтигэр, сылам далбар быарыгар сырдык ыҕай киинигэр көмүскөй киэлэтигэр. Сайыҥҥы сандаамаҕын күнүм сандаарыйа ойон, ойон таҕыста, кыһыҥҥы кылбаамаҕын күммүт кылбачыйа ойон таҕыста. Чогдуйар саалыгар ааттаах, аарыма үрэхтээх, аатырбыт аарыгырбыт алаастаах, сиригиэнэ килбэйэр киинэ буолбут. Өрүкүйэ көтө турар үрүҥ туой буорадаах, томороон мастаах, эргиэнэ хара тыалаах, оройугар чуоччахтаах, чуос таас булгунньахтаах, туруйа кыылым тоҕус хонугу туораан тахсан тохтооботох, кыталык кыылын кырыйа көтөн кытыытын булбатах. Ол аҕа таҥуургыта биллибэтэх устата туората көстүбэтэх, уһун дурар хонуулаа улуу хочом сиргиэни киинэ буолан сирэйдии биссиппит эбит. Тоҕус тоҕойдоох аҕыс адаардаах аартык ийэ хотуна арыйан тумаан имээн дойду туйгун улуу бэртэрэ аат-ааттааннара малыйа туйаннара айаннаан кэллэхтэринэ аттарын баайар тойон толуу сэргэлэр томтолуһан кэбиспиттэрэ. Бастыҥ сэргэлэр бар дьаҕыл кыыллаах эбит, ортоку сэргэлэр өксөкө кыыллаах эбит, кэнники сэргэлэр кэҕэ кыыллаах эбит. Толуу сэргэлэр торолуйан турар сирдэрин аттыгар мааны маандардаах баараҕай балаҕаны бара өттүттэн барҕалаан көрдөххө, 77 киһи сэгэлдьитэ-сэгэлдьитэ сэлэйин көрбөтөх лип-хара дьиэлээх эбит. Тоҕус өргөстөөх талман маҕан күн толоону киирдин диэн 99 уолхан-чуолхан түннүктээх эбит. Аллараатын аргый-аргыйбатын дьараҕас уон аҕыс аарыма тиитинэн атахтаабыттар эбит, силлигириэ диэн 77 тииттэринэн силлигэхтээбиттэр эбит. Сиһилии ситэрэн кэпсээтэххэ, алаас толоон аҥаарын саҕалаһа дьиэ аарымата багдаллан турбут эбит. Убайдаах аҕастара уруйдаабытынан кэлэннэр суорба таасхайыны суора охсон аҕалан кэбиспит курдук суостуганнаах суох аан оһохтоһугар Куруҥ тыамаһын куруһуннаан киллэрэннэр кэпсэҕэлээн уоту тоҕо куталаан кэбистилэр. Борооску төбөтүн саҕа бороҥ хара чокууру сардарҕа чохсон саҕан кэбистилэр, ааттаах алаһа бараан дьайдарбытынан барда. Кыырык төбөм кыыннаах төлөн кытыстабытынан бардылар, оҕолор барахсаттар олохсуйан олорор, оҕуй баран ордууларын оҥорон бараннар. Умуллубат уоттарын оттон тураннар аҕастаах убайдар алгыс алҕаан ырамалыйа туйбуттар эбитэ үһү. Айхан аймағын алгыстақ атын алғаттаран ағалым күн өркөн он көмүс күргэ ылын одун хан оҥотунан олох суйан киирдигит Дьулусхана дьолумаҥан халлаана дьура хоро аттык Дьулуруйар ньургун ботур инилэх балтыгын. Кичэйэн итер үс саханы үөскэтиэхтэрэ түөрт саханы төлкөлүөхтэрэ салайар саһын тухары салахтан самнары билимэ өлбөйөр үйэҥ тухары өрөгөй жалын үрдэтин Иэхсит, иэҕит, ахтарайкыт, айхаллан кэллин уруй тоско уруй айхалын. Күлүм аллайын күллэристии түстүлэр, күн өттүлэриттэн күөйэ хааман кэлэннэр үөһэ уостарыттан үстүү хамыйа хаан үллэн тахсыар диэри үстүүтэ уурастылар, аллараа уостарыттан алталыы хамыйа хаан аллан тахсыар диэри алталыыта сылластылар. Аҕастара айыы умсуру даҕан үҥкүрүс күөлэһэс гынаат, үрүҥ түүлээх үтүөтэ буолан, кылдьыылаах харахтаах, кырыылаах тумустаах, кырааскалаах атахтаах, кыталык кыыл буолан кын-кыныы көтөн кырылаабытынан барда. Дьулусханна дьолу-маан халлаан дьураатыгар тура төрүөбү Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харааттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур обургу куһаҕана эттигиттэн курус гыммата үчүгэйэ эттигиттэн үөрбүтэ биллибэтэ дьураа харааттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур обургу дэриэспэ тааһа тэллэхтэнэн сымара тааһа сыттыктанан оонньообут 30 хонугу быһа мэлдьи күөтээни ууһун күөтүн тыаһа күүгүнэн эрэрин курдук өрө күүгүнээбитинэн барда. Сүүллэр атыҥын үһүгүрэн эрэрин курдук өрө дэбилиэ-дэбилиэ, үрдүк ойууру үмүрү эҕирийэн, намыһах ойууру таннары эҕирийэн, сыыһы бөҕө сыһа тардан муннун тыаһа буугунаан таныытын тыаһа тарылаан, кырдьык да бухатыыр киһи субугу курдук утуйара буолуо диэн утуйан куугунатта. Орулуур 30 хонук буолан, оҕо барахсан аччыктаатаҕа буолан, эргиэнэ хара тыатыгар эппэҥили мэҥийэн сүүрэн иһэн алгыс ааҕан барда. Иччитэ барыл кэскил бай баяной тойон экем сөрөр атақтақын инни бер өлөннер томол қаратыа тосалақ тәнкі қаратыа тәлләқ бай қаратыа даллақ барылы кәскил урудай уруой ой қауам. Онуоха туран бууртайа буркачытан кэлэн хоҥуурдун ньолоҥнотон хорос гына түстэ, биһи киһибит сулбу салба ойон тиэн оройго биэрдэ, тайаҕын төбөтө таннары сатыылаан сымара тааһа сыларын түһэн кэбистэ. Ойон туран одуулаан көрбүтэ улуу кыыла иннигэр умса түһэн сытар эбит. Үүһүн таптаран үөгүлүү түстэ, тайаҕын таннары соста, сири дөйдүнү сипсийэн кыталыка эбэ хотуну хоруу кудук тоҕус солоон ааһан, чэлгиэннээх тэлгэһэтигэр дьиэгинэтэн аҕалан ахчыа тардыһа палдьытын көрбөтөх лип хара дьиэни аана аһа баттаата, эдэттиир маһа эйэхтиэбити эккирээн кэллэ, сүгэтэ сүүрэн кэллэ. Инитин көрбүтэ баһатын атаҕар диэли киискэ киистэммит саарбаҕа саспыт буобураҕа буккуллубут, үрүмэччи маҥан аттаа үрүҥ уолан обургу үс куйаҕынан бүрүллүбүт эбит. Ону көрөн баран биһи киһибит бэйэтин көрүннэ, сэнэнэ хананна уонна тыл өсө биллэн тыллаха булла олордо. Көр да бу, көр да бу, көрдөр харағым чөккеллер. Көтүрдэр тиим миллэти көмүс түөстээх күрэгейим аҕыс былас суохтаах айталын куха биэбэкэйим мендетэх киһини тылбыһын өспүн истэ сэргэҕэлээн олорун өрү буйдатахпүнэ көхсүтэн тэһиннэх күн өркөн устарыһын көмүскү киирэн бараммын туттар сэбиим таҥнар таҥаһым татым эбит собумантан тусарга диэки балтына устар бар сурахтахтары ону тиийэн сананан көрүм. Диэтэ да тус хоту диэки туһаайа тутаат көдүтэ турда. Ол кэнниттэн оччо-бачча буолбутун үрдү буолан баран өтөрдү буолан баран арҕаа-арҕа сабыдыл халлан алдьархайдаах арҕаһын анныттан орто туруу дойдуга улуу холорук түстэ мас барчаланна күлүтэ көстө. Аллараа дойду албаһа буоларын билэн Ньургун Боотур уордайда. Иирэр хаан иирэ барда киил мас курдук киначчы таттарда күстээх эттэрэ күүрэн таҕыстылар хаҥас хараҕа хааһын диэки ханньар тардан тахсан хатааһын чолбонун курдук хаһылыччы умайда уҥа хараҕа уоһун диэки умса тардан уоттаах сулус кутары умса тырыбынаата. Соо-суда кии суладыйа оонньоото көмүс аалытын курдук көҕөрөс гына түстэ, тимир аалытын курдук дэбидис гына түстэ. Ол турдаҕына үөһэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа айыы кыһын кыланыыта кулгааҕар иһилиннэ. Ньургун Боотур балтай талыы куо саҥата буоларын билэн субу курдук диэн саҥалаах буолла. Батан тимир дьигистэй орон талан барбыккын ир солгун ирдиэм тоҥ солгун тобуламмын ожугаҥын тардан онуҥокун оросхал оҥорон кылгыс оҥокун кыдьымах оҥорон син үөн силбиктээх элбинэн сыйа тардым ой күн сор-тураах аһылыга оҥорон очуган Дьэн халлаан сатырыырынан хаһытаата да, Дьулус хонсубуй сүүрүк дьураа харатыгар олорон тус хоту диэки туһайа тутаат көтүтэ турда. Дьураа харат барахсан тоҥ маһы тоҕото тэптэрбитэ, тойон киһи курдук дуодас гына түһэн ылан кунуу хаалла. Эмэх маһы эмтириитэ тэптэрбитэ эмээхсин дьахтар буолан энэлийэ хаалла. Өөрдө төрдө айаннаабыта биллибэт. Орто туруу дойдутан арахсан барбатах балык миинин курдук бадыы бүдүө дойдуга тиийэн кэллэ. Алдьархайдаах аллараа дойду түүл-бит курдук, кэлтэгэй ыйдаах эмтэгэй күннээх эбит. Өр-өтөр буолбата, уот кудул байхалга тиийэн кэллэ. Онуоха туран икки салаа кутуруктаах, үс хос бастаах, аҕыс атахтаах, уот садаҕа моҕой мииммит тимир дьигис тойоборго айталыын куону кыбынан баран ыры ыллаан ыыра сытыйа иһэр эбит. Буя, буя, буяка, буяка да буяка, өйдөх, чаркачуях, уябатынан, өйдөн, өрдөн аққанна, иябы. Ала жарқайдақ аллара дойду айман егынан атирин ақан иябын жолу яр нюргун ботур обургуттан ағы асбылас суақты айталын көнен балытыны ораны талан үйрен көтін иябын ден тылышын этен тыллаха болалырдам.